waroh, ha kani ka video kwah o u pynsñiaw cha phi, wa phla kiwa pynyap ya u raja wa mut ki u pynyap sa kawi ka kynthai, hadien wa dep ki u pynyap ya u raja. Ha wa kamtæ nei i daw mut ki u leh kamtæ, wei ka yi ka katæ ka kynthai kawa mut ki u pynyap. Tæ ton ap i ya kani ka video hadooh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ hamdam leh u ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Hadien wa da takit bha ki pulit ka Meghalaya ya kiwa em kti wow pynyap ya u raja, da phla kiwa da mut chwa ki u pynyap ya o ha Indore hi, ha chwa u bia u wa ka Sonam, tangwa ym em u man kam ini iwa mut ki. Wei da khana chooh chooh ki leh wa ymtoh du chisien mut ki u pynyap ya o, tangwa da plan ki la le sien u pynyap ya o ha chwa u bia u wa ka, tangwa da fail ma fail katæ ka plan ki. Kitæ kiwa chah kem kiwa em kti u pynyap ya u raja, toh ki lok u Raj wa ka Sonam hi, wei uwi na kitæ toh u wa dang em jingyatoh leh wa u Raj. Kini ki bru da sdang ki wow ya plan pynyap ya u raja, ymtoh dang ini, hynrei nadooh u bnai wa ar, iwa mut le bnai ha chwa u bia u wa ka Sonam da sdang ki u ya plan pynyap ya o, tangwa da fail ma fail ka plan ki. Wei da ya plan ki leh wow ya thok cha ka pyrthai, deiwa kamwa da chah kit ka Sonam ha ka um. Wei da ya pyrkhat ki leh wa kammon u leh, khnang wa yow ngait ki bru, wa da chah kit sakhiat ka Sonam ha ka um. Wei kini ki bru da ya wan hiar ki leh cha Assam, ha chwa u poi u raja wa ka Sonam, ha ka 19 tarik u bnai wa san, deiwa mut wow pynyap ya o ha Guwahati, tangwa da fail ma fail kani ka plan ki. Kamtæ da plan noh ki u wan cha Shillong, wei neitæ wan cha Sohra. Wei kini ki bru da ya chem kiwa u raja wa ka Sonam ha Nongriat, dep tæ ya lai lang ki, yow lai cha Wei Sawdong Fall, wei heitæ wot, kini ki le ngut da dung ki ya u raja ha khlieh ha kawi ka parking lot, dep tæ pynyap ki ya u hakhmat ka Sonam, wei da pait ki heh ko wa yap u pli. Neitæ wan da lai noh ya i met yap yong o, wei ka Sonam da e ko ya u Akash da ka raincoat yong ka, katwa da bi snam ka sula u. Wei hadien neitæ, da mih noh ki na Wei Sawdong, wei u Akash da noh wan u sa ya katæ ka raincoat leh, katwa da bi snam ko. Hadien neitæ yow lait ki bru u yoo wei u tipmit ya ka Sonam, utæ u chan ko da phah deiñ u leh ya ka da ki jait sula wa deiñ ki kynthai Muslim, iwa tymmoh waroh chyrynyiñ wat i dur khmat ko leh, dep tæ mih noh ko na Shillong yow lai cha Indore. Wei hadien wa da em ki tourist guide wa ong, wa da yoo ki ya ka Sonam wa u Raj deilang wa ki le ngut ki chynrang, u Raj da teiñ u, wei da phah u ya ka u mih noh na Indore dep tæ lai cha Siliguri, deiwa ak kam kawa chah rah bor wei chah e noh. Tangwa hadien wa da chah kem u Akash ha katu ka 8 tarik, da khyrbeh lang kiwa Raj wa Sonam, kamtæ da phah phone noh u ya ka cha kiwa ha yung ha sem yong ka, deiwa phah thok ya ka wow ong, wa da lait ko na kti kiwa rah bor ya ka. Neitæ wan, kiwa ha yung ha sem yong ka leh da teiñ ki, wei da pyntip noh ki cha ki pulit, wei da yoh ki pulit wow kem ya ka na itæ i thaw. Wei iwa sñiaw teiñ chooh chooh wa kini ki bru da phla ki, wa da mut ki leh u pynyap sa kawi ka kynthai, da ka bru wym tipmit, dep tæ booh yei met yap ko hajrong scooty ka Sonam, dep tæ thang yei tæ i met yap, khnang wa yow mut ki bru wa ka Sonam hi katæ kawa yap wei chah thang. Tæ hadooh katwon sñiaw teiñ ya ini iwa mut ki u leh. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like wei share ya ki video. Khublei chiboon.